Allah'a emanet. Hoşçakalın. Start cleaning. Şimdi çocuklara, insanlara varlık diyorum. Bir de mahluk diyorum. Yok, ikisi farklı şeyler. Varlığı kabul ediyorsun. Mahluk dediğin zaman dedim böyle Kerkük'ten gelen dostlar. Bizim hanım anlatıyor. Diyarbakır'da pazarcılar para üstü veriyorlar şimdi hanımlara. Boya üstü de burada. Aferin kızım, hadi gel. Burada bir de... Anne bu ne? Bu? Filibeli Şahbenderzade Ahmet Hilmi'nin Ahmak Hayali. Sen kıyafetini mi değiştirdin? Kıyafetini değiştirmişler. Çamura düştün. Nasıl oldu? Çamura nasıl düştün? Çantan da hep çamur olmuş. Geçmiş olsun. Nasıl geçti günün? Güzel.
Haydi sofraya. Altıdan altı yaptım. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Hoş geldin Büşra. Nasılsın? İyiyim vallahi böyle bir değişik geçiyor. Yine de çok şükür canım. Elhamdülillah. İşimiz var. Ay çok şükür. Aratmasın Rabbim bu günlerimizi. Aynen. Amin.